Kako se osjećate u Olimpiji? Pa osjećam se fenomenalno, odličan klub, odličan grad pre svega. Nadam se da će tako i ostati. Sljedeće pitanje, da li vam nedostaju navijači na utakmicama? Pa naravno da nedostaju igrači, fudbal se igra isključivo zbog navijača i to ulepšava sve i doživljaj na terenu i na svemu. Tako da, sigurno da nedostaju. Onda, da li ste bili dobro primljeni u Ljubljani? Naravno da jesam, želim isto ovom prilikom da se zahvalim saigračima i stručnom štabu i svim ljudima u klubu, kako su me dočekali i primali ovdje u Ljubljani u klubu. Kada ste prvi put šutnuli fudbalsku loptu? Pa ja mislim da je bilo to možda s nekih 5-6 godina, sigurno. Koji je vaš ritual pred utakmicu? Nemam ritual, iskreno. Nikakav. Šta vas je u Ljubljani najviše dirnulo u srce? Šta me dirnulo? Pa ne znam šta me dirnulo. Nemam odgovor na ovo pitanje. Sa kojim saigračem se najbolje slažete na terenu, a koji sa terena? Pa generalno sa svim igračima se dobro slažem na terenu, a sa Radivojem Bozićem van terena. Šta vas motiviše da svakodnevno trenirate? Šta me motiviše? Pa ništa, ljubav prema fudbalu i prema tome što radim i što najviše volimo to je utakmice, da bi se što bolje osjećao na utakmici. Zato treniram. Zato me motiviše. Koje su vaše ambicije u Olimpiji? Pa da osvojimo prvo mesto i da osvojimo kup i da pokušamo da se plasiramo u neka od evropskih takmičenja. Najdrži trenutak u karijeri? Pa sigurno kad sam potpisao prvi profesionalni ugovor. To je bilo u Spartaku u Subotici. Ili ne, nije, sad sam se setio, izvinjavam se, da, to je isto jedan od najdražih. Kad sam debitovao za reprezentaciju Srbije, da, to je definitivno najdraži trenutak. Kako volite da se opustite kad ne igrate? Pa sa prijateljima, sa porodicom. Eto tako, druženje, to je to. Da li postoji burek sa sirom? Naravno, burek je sa sirom. Nema mesa, nema krompir, burek sa sirom. Šta biste bili po profesiji da niste fudbaler? Nikad o tome nisam razmišljao jer sam znao da ću biti fudbaler. Kako ste počeli da igrate fudbal? Ovo je zanimljivo pitanje. Pa na ulici smo bili igrali, kako se zove, pa otišao sam da se upišem, pa brat mi nije dao da se upišem. U početku kao šta ćeš ti si klinac, ti si mali, ne možeš ti, a ovo samo godinu dana bio stariji od mene. Ali na kraju nekako su mi dopustili da se upišem tamo kod nas u mestu. I eto tako sam se upisao u fudbal i tako sam počeo da igram fudbal. Jedva nekako. Da ne morate da obraćate pažnju na svoju telesnu građu, telesnu težinu, koju vrstu hrane biste jeli najčešće? Koju? Ma ovo meso i ova čuda me ne zanimaju. Samo slatkiši, torte, čokolade, to je to. Za koji klub iz top 5 evropskih liga navijate?
ni za jedan, ali pratim sve lige, pratim sve klubove, ali ni za koga ono posebno. Eto, ako bi baš nešto, eto da ih bude Real Madrid. Ko je bolji fudbaler, vi ili vaš brat Dejan? Pa sigurno da je on bolji.